Halleluiah. 2025 nipi tawpna ciangah hong tun, hong tonpih i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Bible study, Mangmuhna Lai Siangtho i sin pen, a tisei a detail taktak in ah kipai zo lo in ah, nailang sungah tampi tak khava ban le Lai Siangtho bu khat pen kum, kha tampi i paipih ding zong ci-in ah, kha nih kha thum sung, tunmang kha thum sung bang i sin a, in mai kha sung zong tawmkhat zuito lai thei kha vak hangin Pasian hong thukimpih a le tua hi in ah, tuni in ah thukhenna Mangmuhna sung a lian 20 a neu 11 pan 15 le, Pasian thukhenna, tuu le keel thukhenna bulphuh deuh in ah gen ding, sinkhop dingah kong kigin dan hi in, i lungsim siangtho sak in ah i vekin a dingto nan Jesu min tawh hong zawn ing ei. A gingkhia in ah ken ki-apna kong nei dih a, tua khit tak ciangin ah mipite a nuamin tu ding hi hang. Nomau mahmah zong na ki-ap un la, i gen thu pen i gen siamna in a cin lohna mun tampi tak om in, a telhak mahmah Lai Siangtho mun hi phadiak sawnsawn ahih manin ah, Pasian panpihna kitangsam mahmah ing, kitangsam mahmah hi hang cih tua gen nuam ing. Halleluiah. Topa Pasian, tuni-in na biakbuk siangtho sung luah thei kik dingin na tate hun pha nong pia a, Topa, 2025 kum sung tawntung tuni nipi tawpna ciang nong tonpihnate hang na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, nangma thu sinna khatvei nei kik ding ka hih manun, ka lungsim ka ngaihsutnate uh, ka kha mit ka kha bilte hong honsak inla, nangmah in thupha hong pia in ci-in Jesu Khazih nangma min tawh a thakin kong ki-ap uh hi. Amen. A nuamin tuni lungdam hi. Tuni i sin ding pen, tuu le keel thukhenna, Pasian thukhenna ciangin PowerPoint ah page khat bek hi in, a hiang a thu pen sawt cih taka sawt thei nam khat hi in ah. Lai Siangtho mun pen, Hebrew Lai Siangtho hong sim zawsop dih ning ei, Mangmuhna sin lo kei ding pen Hebrew Lai Siangtho sung sim ni in ah. Hebrew a lian 9 a neu 27na. Mi khempeuh khatvei si-in, tua khit ciangin Pasian thukhenna a thuak ding i hi hi. Pasian thukhenna a thuak ding ahih mah bangin, 28na, mi tampite mawhna a thuak dingin Khrist zong khatvei bek a kipia hi. A nihveina hong kilat kik ciangin mawhna thu tawh kisai na sem ding hi nawn loin, lawptakin amah a ngak mite a honkhia ding ahi hi, ci hi. Ahih leh Pasian pen i thulu tawh kizui in ah gen ni ci lehang, thukhenpa Pasian hi. A dangah khatveivei hehpihna tawh kidim Pasian hi. Itna tawh kidim Pasian hi. Hong gumpa hi. Hong honkhiapa hi. I cih laitakin Pasian pen thukhenpa hi, judge. The judge. Thukhenpa hi ci-in ah Lai Siangtho sungah tampi i muhte sung pan tuni-in ah thukhen ahihna a diakdiakin ah Mangmuhna a lian 20, a neu 11 pan 15. Tua khit tak ciangin ah Matthai a lian 25, a neu 31 pan 46 te en ding hi hang. Matthai a lian 25, a neu 31 panin ah 46 i et tak ciangin ah, Jesu in ah tuu le keel thukhenna thu hong gen hi. Lai Siangtho tang khat sungah tuu le keel thukhenna cih ahih ziau hangin, a hun ding pen kum 1000 bang a kigamla dingin ah tuni-in ah i PowerPoint ah mu ding hi hang. I PowerPoint ah i et tak ciangin ah 69 omin 70 a cinna mu hi hang. Tua a khiatna bang hiam cih leh 69, 70 i cih tak ciangin Daniel nipi kal 70 i genna hi. Pentecost pawi ni in ah AD 30 a ci zong om, 33 a ci zong om in, Pentecost pawi ni in ah Kha Siangtho hong kibua in ah, tua laitaka thu um mi 120te tungah Kha Siangtho hong kibua in ah, tua ni a kipan pawlpi kipan hi ci-in ah, ei pawl bek hi lo in ah Khristian a tamzaw tham kithukim hi hang. Tua Pentecost ni a kipanin rapture kikal pen hih Daniel nipi kal 70na sungah kihel het lo citciat hi. Bang hanga kihel lo ken hong ci thei ka hiam cih leh, Efesa a lian 3 a neu 3 pan 10 i hoihtakin sim tak ciangin, hih thu pen tanglai mi siangthote tungah kiselcip hi, ki-imcip hi. Tua kiselcip thu pen bang hiam cih leh, Jesu Khazih hangin gupkhiatna i ngahna, Gentile, Jews, numei pasal cih om loin a mi khempeuh in a gupkhiatna i ngahna thu pen tanglai mi siangthote tungah ki-imcip hi, ci hi. Paul in a Rome khua mite, thu um mite laikhakna sungah, hih Israel mite i a mit mialna, hih thu a tel theih lohna uh a tawntung thu ding ahi hiam? Hi lo hi. Gentile mite Pasian ukna sungah a lut ding zah a lut khit tak ciangin, Israel mite adingin a hun hong kizom kik, hong kipeh kik ding a, a kisattansa olive hiang hong kipeh kik ding hi, ci hi. Tua ahih manin Daniel a lian 9 a neu 25, 26, 27 i sim tak ciangin ah, Pasian in Daniel tungah leitung hun a beizia ding le a diakdiakin ah Israel mite tawh a thuciam bangtan sawt ding, bangtan sung hi ding hiam cih pen hoihtakin a siangtak a genna ah, leitung hun bei ding hi dan zia ahi, hoihtakin ciamteh inla, ci hi. Tua sungah Judah mite Babylon saltanna panin ah kiciahpih kik ding a, Jerusalem biakinnpi le Jerusalem kulhpite kiciang kik ding hi. Tua a kician hun sung pen nipi kal 7 sung sawt ding hi. Tua kipanin ah Jerusalem kulhpi, biakinnpi le kulhpi a kizawh khit a kipanin nipi kal 60 le kal nih a bei tak ciangin ah sathau kinilhpa, the Messiah, sathau kinilhpa thuman lopi-in kithat ding hi ci-in ah Jesu singlamteh tungah thuman lopi-in kithat a, ama a masa kal 7 tawh kal 60 le kal nih tawh i gawm tak ciang kal 69 pen Jesu singlamteh tungah kithah laitakin ah 69 bei ta hi. Leitung hun bei ding kal 70 sung pan kal 69 bei khin in ah, a kal 70 a cinna kal khat bekbek a om lai pen pawlpi hun ah hong kiguang sukin Pentecost pawi ni pan rapture kikal ah kal 69 i PowerPoint ah i muhna tua hang hi. A le mah le live stream ah zong minute khat khat cih bang, kei mel a hoih mahmah i suaksak mah bangin ah i PowerPoint zong minute khat khat bang na na suaksak leu sin, live offline pan et ciangin ah a tel nop hi. Tua hi leh Korin nihna a lian 5 a neu 10na bang kigen hiam cih leh, hong sim ning e, a Lai Siangtho hong sim ning inah. Kha veve en tiktek khawng a min kigen khialkhial thei mawk inah, nung Christmas ni ka sermon zong Paul le Silas ka cih dih pen Peter le Silas cin li ve nga ve khawng ka gen phatphat hin maw, i ngaih kik ciang bang hong kitel zawzen inah. Kampi tawh a kigen khial thei zel hi mawk in ming pen poi mahmah ei. Korin nihna a lian 5 a neu 10na ah, bang hang hiam cih leh Khrist mai-ah thusitna, thukhenna a thuak dingin eite khempeuh a kilak ding ihi a, leitung i pumpi in i om lai-in i gamtatna tawh a kizui-in eite tawh a kituak ciatin a sia ahi a, a pha ahi zongin a ngah ciat ding ihi hi. Hih pen Khazih thukhenna ci hi. Eite khempeuh a cih tak ciangin Jesu min tawh kituiphum a, Jesu Kha Siangtho a nei khempeuh a genna hi. Thu um lote genna hi lo zaw deuh inah, Bema judgment zong kici inah, Khazih thukhenna kici a. Ahih kei leh Mate lian 25 a neu 31, 46 i sim tak ciang inah, tuute belam, tuute tungah thukhenna le kelte tungah thukhenna ci a, Khazih thukhenna i cih pen bel tuute tungah thukhenna kici hi. Tuute i cih tak ciang inah, tuute thukhenna pen vantungah thaman hawmna kici hi. Hih tuute tungah thukhen hun le kelte tungah thukhen hun pen a kum in a kum 1000 kigamla hi. Kelte tungah bang hunah thu kikhen ding? A lian a kang tokhom mai-ah thukhenna hunah kelte tungah thu kikhen ding a, tua a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna lakah a kilak ding khempeuh mah pen a suakta khat zong om loin a vek khempeuh inah hell khuk sung tung ding hi. Kelte vantung gam tung cih bang om lo ding. Kelte khempeuh mah koi teng tung ding? Koi teng tung ding? Hell khuk sung i vekin ci ne le. Tuute koi teng tung ding? Tuute khempeuh mah vantung gam tung ding in a, iang a bang hanga vantung gam a tung veve ding thukhenna thuak uh hiam cih leh thaman hawmna kici ahi ve. Thaman hawmna ci leuleu ni ne. Bang thaman kihawm ding, thaman kibang lo kihawm ding cihna ahi ve. Hun beisa in zong i gen khin a, tuni-in ah, sau lo khat, a la kik nuam hi hang. Lai Siangtho sungah thaman hawm ding pen nampi nga in kikhen hi. Piangthak vantung gam a tungte, vantung gam i tun tak ciangin ah thaman hawmna, rewards, kihawm ding a, khatna ah unperishable crown ci-in ah Korin masa a lian 9 a neu 25na ah a kisia thei lo lukhu, a kisia thei lo, a mangthang thei lo lukhu pawlkhatte kipia ding hi ci hi. Piangthak mi khempeuh mah i kivakna kibang kim lo hi. Khamangthang a vei zaw deuh om, tuucinna citak mahmah om, tua cing hanga citak khol lo zong om. Piakkhiatna hat mahmah om, min bangzah takin bawlsia mah ta se le a thuak zo ngiat om in ah, piangthak veve hi hang. Pasian minthanna ei tungtawn a kilat dan ding nam tampi in kikhen hi. Pawlkhatte a nihna crown of rejoicing. Lungdamna lukhu. A bang hanga lungdamna lukhu kici ding hiam? Bang na a mel kilamdang ding hiam? Tua pen vantung i tun tak ciang thei vak hang in ah. Thessalonica masa lian 2 neu 19na sungah mu hi hang. A thumna ah crown of righteousness. Thumaanna, diksakna, diktanna lukhu pawlkhatte in ngah ding hi ci hi. James lian 1 neu 12na ah pawlkhatte in a nuntakna lukhu ci hi. I vek a nungta ding hi hang, a hiang a nuntakna lukhu pahtawina a ngah zaw deuh ding om cihna. Crown of glory, vangliatna lukhu kuate in ngah ding? Peter masa lian 5 neu 4na ah pastor citakte in ah, pastor tuucing, a tuucinna ah a lawhcing mahmah phadiak om ahi ve. Tuucing napi a lawhcing het lo kiom thei hi. Pasal ahi veve. Tuate in hih lukhu ngah lo ding, a gupkhiatna bel ngah veve ding. Kha veve ei mihingte in ah, aw, hih bang lawmlawm piangthak, aw, hih bang lawmlawm makai, hih bang lawmlawm sia, vantung gam bel ngah veve e, a ianga letsong a ngah het lo ding makai, pastor, thumi honkhat om ding hi. Tuate pen tears in heaven a kici, vantungah khitui om ding a, vantung i tun tak ciangin ah, Mangmuhna Lai Siangtho lian 21 hoihtak i sim tak ciangin, amaute mittui, amaute mit panin a mittui khempeuh mah nulsiangsak ding ahih manin, tua kipanin dahna, kahna, khitui, luanna, natna, satna cih om nawn lo ding hi ci hi. Vantungah i kha pumpi tawh kilaihtan bang hang khitui om thei? Ka gen den tawntung ahi, tunin ka gen kik nop. Vantung thu khempeuh mah pen vantung kammal kizang lo hi. Vantung thu, New Jerusalem khuathak ahi zongin, vantung thu khempeuh mah, tua tawntung tawntung huna i hun zat zia ding khempeuh mah pen Lai Siangtho in ah mihing kammal tawh hong ciamteh ahih manin ah, vantung kammal kizang lo, vantung mite pau kizang loin, ei i mother tongue, i nu sung pan i suah, i nu le i pa i pianpih kammal tawh Lai Siangtho kiciamteh a, vantung thute kiciamteh ahih manin ah, vantung i nopsakna, nopsak lohna khempeuh mah leitung kammal tawh kizang ahih manin, dahna, kahna, khitui luanna cih pen leitungah i thuak dan, i haksat dan a kigenna ahih manin ah, vantung thute gen ciang tua dan kammalte kizang hi. Tua ahih manin crown of glory, vangliatna lukhu, tuucing hoihte, tuucing lawhcingte, pastor lawhcingte in ngah ding hi ci-in ah, Peter masa lian 5 a neu 4na om in ah, tua pen tuute tungah thukhenna hi. In, hih i PowerPoint ah yellow lama teng khempeuh mah pen tuute lama thukhenna ci-in ah i lungsim sungah koih ni. A vei lamah a vom zaw deuh ahih kei leh aksi san lama pen keelte tungah thukhenna hi in ah, 69 le 70 le kikal ah tawmvei, i hun tomno cil khat zangzal lai hi lehang. Tua thukhenna, vantunga thukhenna cih pen kuate tunga dingin ah Lai Siangtho hong hilh citciat se hiam cih leh, a diakdiak pawlpi mite, Jesu Khazih hanga gupkhiatna a ngah mite, Jesu min tawh a kituiphumte, Pentecost ni pan a pawlpi kikal, rapture kikal a gupna a ngah mite adingin hih thaman hawmna in Lai Siangtho in ah hong hilh citciat hi. Tua le tua thaman teng khempeuh mah pen Abraham, Noah te, Enoch te in a ngah ding hiam, i Lai Siangtho in a ngah ding lam hong gen lo hi. Ngah khenteh va cihna ding zong, ngah khenteh cih sensan a Lai Siangtho om tuan lo in ah, amau a ngah leh zong Pasian ama ciaptehna laibu om ahih manin ah tua sungah a piak leh Pasian thu ci ni. I Lai Siangtho sungah om ciang en tua ciang bek gen thei hi hang. Tua le rapture ah, 69 khit ciang rapture i kahto tak ciangin, tua rapture ah vantungah panin ah kum 7 sung, nipi kal 60 le kal 9 le kal 7 kal, kal khat om ahi ve. Kal khat sungah ni 7 pen i gen zel mah bang kum 7 zong kici a, tua kal khat le kal khat kikal 69 le 70 kikal ah vantungah thaman hawmna kum 7 sung in ah kinei ding hi. Pawi kikham ziahziah ding hi mai mate. Ei bang Pasian min i phat tak ciang khat veve nai khat sawt i ve. Nai khat le lang sawt in ah nai nih bang zong i sawt hun om. Khualam bang a nidang khan lawh nang tun ci lai in nai thumthum bang zan hak bangah a kilamna mun zong om hi. Christmas le kum thak kikal kizom suak a kikhop suakna mun om kiukiu hi. Kei bang zong tua dan a ka zat ngeina mun om hi. Hih kum 7 sungin ah Jesu in ah ama i mo, ama i zi, nang le kei tawh kum 7 sung nasia takin pawi khamin hun zang ding a, tua hun sungin ah thaman hawmna hih a tungah nam nga zaw deuh Lai Siangtho sungah i muh teng hong kihawm ziahziah ding hi. Koi tengah? Vantungah hi, leitungah hi lo hi. Vantung a i cih pen en vantung ci ziau in ah van thuap thumna i ding maw, a mun lian tua mun san hi inteh cih theih om lo a, van thuap thumna zong hi thei a, yang leitung hi lo limlim hi tuak hi. Ahi leh zipih, zipihna pawi. Nina thaman hawmna i tuak i tak ciangin ah tuuno zipihna pawi ci Mangmuhna lian 19na sungah om in ah, a zi, a bride, ama zite pen puan hoih pen kisilhsak, puan ngo puan pak pen kisilhsak in ah, mopuan tawh kizem sitset in ah a kigingsa in om hi. Ci-a tua mopawi pen vantung hi ding maw, leitung hi ding maw, scholars, Bible scholars tampi takte amau debate nei uh hi. Pawlkhatte in ah vantung zong hi thei ding hi, tua thaman hawmna tawh kizom suak thei kha ding hi a ci zong om hi. Hih 69 le 70 kikal. Tua khit tak ciangin ah mopihna pawi i nitak an nekna cih khat om ahi ve. Tua mun san a kisamte mi hampha hi ci-in ah Mate in ah hong hilh in ah, tua mopawi pen vantung hi ding maw, leitung hi ding maw cih zong Bible scholars te nakpi takin ah kinialna om in ah, a Lai Siangtho in leitung hi hen, vantung hen cih a kician sinsen a genna om lohna ahihna hang hi. Ahi zongin ah thaman hawmna om takpi ding a, mopawi zong om takpi ding hi. A masa 69 le 70 kikal a aksi, yellow aksi cih pen thaman hawmna pen hih kum 7, nipi kal khat sungin ah, ahih kei leh kum 7 sungin ah om ding a, tua pen tuute tungah thukhenna ci-in ah phawk ding hi hang. Tua thaman hawmna a man khit tak ciang vantung lam ah manta, leitung lam a nung a i gensa hi, Armageddon galpi, leitung galpi thumna zong hi thei, Israel-te gal lelhna hun zong hi thei. Jesu le ei pawlpi mi siangthote khempeuh mah in ah, Jesu le a van galkap teng, a vantung mite tawh leitung a tuaksuk in ah Olive mual i sik tak ciangin Armageddon galpi a beina zong hi, Jesu in ah leitung mahmah kum 1000 sung kumpi sem in ah a uk hun hong hi ding hi. Jesu leitungah a vak laitakin nang le kei mihing limdan lianah kimu hi. Mihing taktak mah zongin ah naungek hi-in, naupang in, khangno in, kum 30 kim a phak tak ciangin ah kiman kithat in ah si kivui hong thokik hi. Hong thawhkik tak ciangin ah, hih ci-in gen ni ci leng, han sungah amau misi puan, tua misi luang hoihtakin tuam in ah tua tawh vui uh hi. A thawhkhiat tak ciangin tua a misi puan, a kituamna puan pen han sungah kinusia hi. Rapture, Left Behind ahi zong, Rapture movie a en ngei khempeuh mah khut lamteh ni, tuni tawmtawm kidot ni ci ni. Isaac in ka en ngei ci. Rapture movie hon khat en ngei hang ei. Na et ngei a le na khut lam aw. Na et ngei kei le na en aw. A movie sungah bel Lai Siangtho tungtawna ah amau hong lahkhiat uh in ethuai veve maw. A man lo zong tampi tak om, a iangah aw rapture ahih tak ciang hih dan hi diai ve maw, i cih theih dinga tampi tak zong, application i lak theih tampi tak om. A man mahmah ding, tua kal sung a man mahmah ding khat pen bang hiam cih leh, rapture hong kilak to lian laitakin ah, i nuntak laitakin rapture a om a leh, hih i nek nikten puansilh khempeuh mah pen kinusia diai ve. Kei bang thu ka gen laitak rapture a kilato bang ka hih leh ka puan teng khempeuh mah hiah kinusia ding ahi ve, puan kipaipih lo ding. Jesu pen sihna panin ah a thawhkhiat tak ciangin han sung a lut masa Mary te in ah bang ci hiam cih leh, aw hiah a puante hiah om hi lo maw, bang dia Jesu i luang koi ah om hiam? Vantungmi khat hong kilang in ah, huancingpa sa i cianga, ka Master uh, ka Topa uh, koi ah hong selsak na hiam, bang hanga hong laksak na hiam, ci-in dong hi. Jesu a puan, a kitunna puante nusia in ah puanpi silh nawn lo hi. A iang a nungzuite kiang a kilak tak ciangin ah, mihingte muh theih, a nungzuite muh theih puan silh hi. Mangmuhna lian 13 i sim tak ciangin ah pau nam khempeuh, minam khempeuh Vantungah ka muh amaute in ah Pasian phat ziahziah in ah amaute adingin puan pak, puan ngo mahmah, puan tualpi kisilhsak hi ci hi. Vantungah i mopuan dih bel a ngo mahmah, pak mahmah hi kha thei ding hi. A ung dingin ah ka gen mah bangin ah puan silh cih pen nang le kei in ah leitung kampau tawh vantung thute gen i hih manin ah tua puan taktak mah kisilh ding maw, kisilh loh ding maw, a hun i tun ciangin ah sawltak Paul uh kammal kawm ni ci lehang, maitang kituan i kimuh tak ciangin ah a kician zaw in i mu ding hi. Ahih leh Jesu in ah vantung a tun khit tak ciangin i Johan in ah Mangmuhna a lian 1na sungah na mu kik in ah a maitang pen ni maitang tawh kibang in ah puan pak, puan tualpi silh hi ci-in ah mu leuleu hi. Tua Jesu vankhua le tui ama i gam a tun khit tak ciang leitungah kum 1000 sung uk ding hong pai tak ciangin ah leitung mite tawh kithuah ding a leitung taksa a si nai lo. Kum 1000 manna sungah tuate lakah kumpi sem ding ahih manin ah i leitung taksa mah puante silh lai ding a, an zong ne ding hi. Peter le nungzuite in ah Jesu a thawhkik khit tak ciang nga beng in ah Jesu in bang ci, "Naute aw, nek ding na nei uh hiam? Ka nei kei uh hi. Ngasa na man uh hiam? Ka man kei uh hi." Amah in ah ngasa na em in ah zing an a ne khawm uh hi ci hi. Vantungah an nek khong om lai le kilawm, New Jerusalem khuathakah an nek khong om lai le kilawm. Tamtel khang ahi hang Jesu in kum 1000 sung leitung a man tak ciangin ah leitung mite tawh hong kithuah khawm ding a, leitung mite muh theih mah in ah kumpi hong sem ding hi. Tua kum 1000 a bei kuan ma deuh in ah nung nipi ah i gen ahi. Satan pen kum 1000 sung a thongkiatna pan hong kikhahkhia in, tua tak ciang tuipi gei a sehnel zah in ah mite kaikhawm kik ding a, Gog le Magog a kici minamte kaikhawm in gal hong phuang ding hi ci. Tua gal pen Gog le Magog galpi kici a, pawlkhatte in ah Russia le Sen zong hi thei ding a ci zong om hi. Bangteng hileh leitung mi khempeuh hong kaikhawm kik in ah Jesu Jerusalem a kumpi sem a nan duen hong um ci in ah, tua khit tak ciangin vantung pan kat le meizu in ah Satan le ama i mi khempeuh, leitung mi khempeuh mah kangtum in ah hell khuk sungah lawn ding ci in ah nung in ah i sin khin zo a. Tua khit tak ciangin ah Adam hun pan a kipan tua kum 1000 man Gog le Magog galpi ciang dong a misi khempeuh mah hong tho in, a lian a kang tokhom mai-ah thukhenna thuak in hong pai ding a, tua thukhenna hunah Pasian in laibu lem hi kici hi. Nuntakna laibu, a dang khat laibu ci-in ah, a dang khat laibu sungah a kigelh i cihte pen keel gupna a ngah lo khempeuh a genna ahih manin, tua vantungah thukhenna ahih kei leh hell khuk sungah a omsa mite tungah no pen na sih ding un kilawm hi, cih thu tangko ding hi. Jesu sihna pan, si a thawhkik mah hih ni thum sung in ah koi tengah pai hiam cih pen Peter masa a lian 3 a neu 18, 17, 18, 19 i sim tak ciangin ah, a niam penpen, a nuai penpen khuamial sunga thongkia mite sungah va pai hi ci hi. Tua Noah hun lai-a Pasian thu a mang lote kha khite khia va pai a, bang thu pai, gospel thu a gen hi lo hi. Pasian thu a gen pawlkhatte in ah gen, kigen khial mahmah. Jesu in cialpi a bawl hi ci ahi ve. Jesu in cialpi a bawl, cialpi bawl ciang zong pomsak mai hi leh, a iang tua mite gupkhiatna a ngahna ding a cialpi bawl hi lo. No pen Pasian thu sang lo um lo na hih manin ah hell khuk sung tung ding a kilawm na hi uh hi ci mawhsakna khuamial thukpite sungah gen hi. A nihna paina mun, Efesa Lai Siangtho a lian 4 a neu 8, 9 i sim tak ciangin, leinuai-a mite kiangah va pai-in, a niam pen ah va pai-in, tuate pen sal a kimante, a kumpipa ding, masate a dingin ah letsong a puak mah bangin sang pen dongah paipih hi ci hi. A bel gen man kei ni, nai ciang ai ciang. Tua in ah hih tuu le keel khenna i cih pen Lai Siangtho sungah kammal khat a kizat zenzen a, kum 1000 val kalkak a thu kigen hi a, tuute tungah thukhenna i cih pen bel gupna a ngah mite tungah thaman hawmna hi in ah, keelte tungah Thukhenna i cih tak ciangin hih keelte pen vantung a tung ding khat bek om lo a, hell khuk sung a tung dingte a genna hi. Vantung gam pen vantung gam a om takpi hi a, hell khuk sung pen hell khuk sung a om takpi hi. Tua ahih man tuni-in ah nang le kei in ah hell khuk sung i lauh manin ah Jesu up ding hi lo a, Jesu pen i Pasian hi-in vantung leitung na khempeuh a bawlpa, thukhenpa, gupna hong piapa ahih manin ah amah i pasal ding ahih manin amah it a, ama kiangah i tun ding ngak lah in ah i nuntakna i pumpi ama kiangah ki-ap a, a ready kimciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Hell khuk sung i lauh man hi leh bel a Jesu i upna pha lo kha ding ahi ve. Jesu i ngaihna pha lo kha ding. A hell khuk sung lauhhuai mah hi. A hell khuk sung sangin hell khuk sunga a khia theipa Jesu lauhhuai zaw a. Tuni-in ah tua a lauhhuaipa pen i Topa hi-in, i Pasian in, i kumpipa ahih manin ah lungdam kipak in ah amah i daw a dawn dingin ah Topa'n a pawlpi a thak hong hopih ta hen. Praise and worship te, makaite, band te, khutbetna tawh muak ziahziah ni.